Lamsogo Srajati Kokborok koktwma, ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Phasalo IPFT Teliamura Divisional Committee ni bwkhaktwi Hojai ADC village o Darjeeling Tila Hatai kamio thangwi kamini kwrwi nukhungni lukurokno thangwi chubamung rikha. Borokno chubachu rwjakmani pher wngkha, hasteo lockdown khlaijakmani ulo kwrwi bororok biyaro kwlai tongbaikha. Hatio habarogo thangwi maya, mwkhwtwng thaikwthwng pharwi maya, baniyarok thwngwi mayani bagwi omo hai borokno tini Teliamura IPFT divisional ni bwkhaktwi chamungno bagwi rwjakha. Tini jotoi khorok sara nukhungno mairum rwjakha. Mairum rwthani manjakha hasteni bolong tangbedek tei Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, IPFT CEC member Akur Debbarma, Teliamura Youth IPFT ni President Gobindo Hari Jamatia, Teliamura IPFT ni President Chitramoni Jamatia no khobwi kubunrok. Chamung bakmani twi Montri Mebar Kumar Jamatia sakha. Bagwi ang bo phaimaya. Sara Tripura guri tongmani bagwi. Tini chwng sudinrokno mairum bakmani siniya. Chwng kisa kok kwchara muchugo. Tamoni khe chwng sigo chini kwtal rugi. Chwng siniya rugi. Tabuk kwphai tongo. Bharat borsoro belai jaga bara machine barai tongo. Mumbai rogo, Pune, Maharashtra, Telangana, Delhi o sabrwng barai tongo rugi. Tak poito rugini kunu bithi kwrwi, belai uanama swngsa. Chwng malaria kwpha khe bithi tongo chini. Even cancer bo bithi tongo. Narwk tongmani, thwiya khlai, kwdwkma khlai. Kintu tabukni corona virus bumung kwtal, chwngbo khwnaya kho. Boni tabuk do bithi bar wngya kho. Chwng puila puila belai tongthoklai tonglaimani, Tripura o kwphaiya kho kwrwi. Hwnwi chwng declare bo laha sorkar babe green area, green zone, oro rugi kwrwi kha. Kintu hotat khlai usango tongma chama kwbangma manjak laha. Tabo 100 kasa kasi ang khnamani. Miya phuru horo jora twi 88, 88 wng thang ha. Teibo bare thothok. Omo hai khe chwng khwnai tongo. Boni bagwi belai uanama swngsa. Teibo chwng khnakha BSF rok bising manjago. Bwrwi rok tongo, chwrai rok tongo. Poribar kaisa rok khe joto manjak bai le habo. Buini poribar tongo BSF ni, joto poribar joto manjak bai le ha, bwhwi bwsa joto no. Boni mang belai uanama swngsa. Chwng kirilai tonglaio. Boni mang chwng kisa sana muchungnai rokno. O jorao. Komse kom o jorao jotono kisa chwng sap sutra khe ma tongnai, kwchwng khe ma tongnai. Chamung nwngmung kaham khe ma chanai. Tei twi rokbo chwng tuku kwchwng khe ma tongnai, ri rokbo kaham khe ma sunai. Yak rokbo haino saban bai sumai belai chao. Yak kwchwng khe saban bai dino waini waisa sui tongdi. Tei twi rokbo haino muthung rung khe belai chanai. Kutung khlai rung khe sob somoi bwsano gorom khe tongkha khe o rugi romai hai khwnao chwng. Boni bagwi tabuk chwng dogan khe exercise khai nangnai chwng. Je borok durbol, bwsak durbol hwnkhe aro bisi kwphago. Kuchukma gwnang rok, bohok bena gwnang rok, mane sorigo phan kwrwi, vitamin kwrwi durbol rok khe aro daitino rom phuru. Boni ma bura rok bisi manjago, 50-60 bosorni boyos ni borok rok tei chwrai rok khe aro bisi kwphago. Borok daiti kwphago haino. Mane borok sori kwrak hwnkhe rugi no kwpha manya. Haino chwng khwnao. Boni bagwi chwng chini saisto no chwng kwrak khe ma tongnai. Hwnkhe chwng tei kok salai phuru bahaino kisa hachalo ma tonglainai. Omo tei kunu chini bithi kwrwi. Sorkarni ain kanon chwng manwi ma tongnai. Kok salai phuru kisa hachal khe ma tonglainai. Bukhai bukhuk nanglai twi hwnkhe rakma rok nanglai hwnkhe soroi thango. Tak poito chwng saimaya kwbangma Tripura kwphai tongkhana. Chwng thik mote para o bisi chwng kirima hwnkhe chini gram oncholo para o hwnkhe chwng omo hai bisi nukjakya. Chini doctor rok bo kwrwi. Ayang rok le doctor kaham kaham tongo, oro doctor rok kwrwi kwphala hwnkhe para kiching para kwpha hwnkhe chwng rokha khaimaya wngnai. Bono para borok besi besi kirio. Oro ni doctor bo kaham kwrwi, hospital kwrwi. Waisa kwphala hwnkhe chwng tei narwk lai manliya. Bono para borok no belai khe kirio. Town rok hwnkhe borok ni kwbangma subida tongo. Bono mang rok kisa tong tak o jora o thik khe no ma tonglainai. Twi rok khe muthung nung lai jadi. Tei tongmung chamung bo chwng kaham khe ma tongnai. Tei o jora o tabuk kebo chwng sak bai sak. Oro kuno party, political party, hai party khai hai hamya. Oro kuno party kwrwi, Kuno jati kwrwi, kuno dhormo kwrwi. Chini ek number tabok chini samung hwnkhe chwng corona virus no fight ma khlainai. Bo chini ek number sotru. Tei kebo, kebo chini sotru kwrwi oro. Onek chwng khanakha party hin khaklai hailo abiya. Ang le sob somoi omono kok sa, oro kaisa do jaga moi sai tongo. Tak jora kuno party hin ta torjak lai di, dhormo hin ta torjak lai di, jat hin ta torjak lai di, chini ek number sotru hwnkhe o corona virus. Hayung gwnangwi sinijak swikwrwng Rabindranath Thakurni philsara bachisugo achaima salno kitingwi hasteni rwng montri Ratanlal Nath Phasalo Sishu Bihar rwngnokgo thangkha. Aro thangwi rwngnokni rwng phwrwngnai phwrwngnaijwkrok bai social distance narwkmani bisingtwi a sal palailaikha. Yagulo rwng montri Ratanlal Nath sakha, COVID-19 ni bagwi taklai bisini swikwrwngni achaima sal aswk lai thangnai bisini hai khe hohom dodomni bisingtwi palai manliya hinwi. Hasteni rwng swrwngnairokno swikwrwng Rabindranath Thakurni samung bwtang naharmungrokno swrwngnani bagwi sakha tei bini lamarokno himnani bagwi bo sakha. A salo bono karwi bo phai manjakha rwng tang bedekni tangphai UK Chakma rwngnokni rwng phwrwngnai bokhorokjwkno karwi kubunirok. খুব জাঁকজমক করে কবিগুরুর জন্মদিন পালন করতাম, কিন্তু এবছর লকডাউন, স্কুলগুলি বন্ধ, বিভিন্ন প্রতিষ্ঠানও সবসময় social distance maintain করে চলছে। এবার আমরা জাঁকজমক বা আড়ম্বর করে কিচ্ছু করছি না, কিন্তু তবু আমরা কবিগুরুর জন্মদিনটি আজকে আমরা ছোট্ট পরিসরে আমরা পালন করছি। প্রথমে ওনার প্রতি আমি শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছি। এবার ওনার যে জন্ম জয়ন্তীর 160তম জন্ম দিবস, তো কবিগুরুকে ছাড়া আমরা যারা আছি কেউ ভাবা যায় না। চলনে বলনে মরণে জীবনে কবিগুরু ব্যতিক্রম, কবিগুরু ছাড়াকে চিন্তাই করা যায় না। এবং আপনারা জানেন যে দুটো দেশের, বাংলাদেশ এবং ভারতবর্ষের যে জাতীয় সঙ্গীত, সেগুলি কবিগুরু রচিত। সুতরাং উনি বিখ্যাত কূটনীতিবিদ পর্যন্ত ছিলেন এই জন্য। এবং ত্রিপুরার মহারাজার সাথে, ত্রিপুরার সাথে ওনার ছিল আত্মার সম্পর্ক। এবং প্রায় সময় উনি তৎকালীন মহারাজা কবিগুরু ডেকে নিয়ে বিভিন্ন পরামর্শ নিতেন। সুতরাং কবিগুরুর জন্মদিনটি আমরা ছোট্ট করে আজকে পালন করতে গিয়ে আমাদের কষ্ট হচ্ছে, আপনারা জানেন, কিন্তু উপায় নেই। তাই আগামী বছর আমরা খুব জাঁকজমক করে আমরা অনুষ্ঠানটা পালন করব, কিন্তু ছোট্ট হলেও আমাদের করতে হবে। সেই জন্য আজকে ছোট্ট পরিসরে শিশু বিহার স্কুলে এখানে আমরা উৎসবটা ছোট্ট পরিসরে করছি। আমাদের দপ্তরের ডাইরেক্টর ইউকে চাকমা ছিলেন, অন্যান্য দপ্তরের কর্মকর্তা ছিলেন এবং শিশু বিহার স্কুলের প্রধান শিক্ষিকা উনি ছিলেন, অন্যান্য শিক্ষক শিক্ষিকা ছিলেন। ছোট্ট একটা আয়োজনের মাধ্যমে আমরা আজকের দিনটা উদযাপন করছি, কারণ কবিগুরুর সবসময় চিন্তা ছিল, কবিগুরুর চিন্তাধারা এত রকম। একটা বই আছে ওনার গীতবিতান, এর মধ্যে পাবেন সব কিছু। অর্থাৎ ওনাকে ছাড়া আমরা যারা আছি চিন্তাই করা যায় না। এবং এই জন্য আজকে এই অনুষ্ঠান এবং এই অনুষ্ঠানে আসার, আমাকে নেমন্তন্ন করার জন্য শিক্ষা দপ্তর ডাইরেক্টর মহোদয়কে এবং শিশু বিহার স্কুলের প্রধান শিক্ষক আমি অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং আগামী দিনে যেন আমরা সুন্দর করে এই অনুষ্ঠানটা করতে পারি, সেদিকে নিশ্চয়ই আমরা খেয়াল রাখব। Ha kotor bai baksa no hasteo lockdown o baksa baksa bedego raida khajak tongma rok phiyogwi rijakha. Aboni bisingtwi no chuak ni phalnok rok bo phiyok rijakmani. Ha kotor bai baksa no haste bo lockdown o baksa baksa bedego raida khajak tongma rok phiyogwi rijakha. Aboni bisingtwi no chuak ni phalnok rok phiyok rijakmani. Phiyaba lockdown ni bisingo chuak phalmani sep manwi raida chayatwi baksa baniya khlainai rok baniya khai no tongo. Saimankha rangmari kwbang kwbang khe chuak phaimani rok. Tei omo hai kok silchamani yagulo phasal dibor jorao Excise Department ni bwkhaktwi Surjo Road amchaio chuak ni phalnogo salchinini bagwi phalnok seal khlai rijakha. Saimankha a salo phalnok ni bugra Ashok Kumar Rai khoroksa chuak painai ni thani chuak rang kwbang khe naharo hinwi. Aboni bisingtwi no Excise bedek ni bwkhaktwi tangphang Soibo Sochir Singh saka lockdown ni bagwi laithangnai 4 May salborni simi chuak ni phalnok khulokjakmani hinwi, phiyaba a salni simi no Surjo Road ni amchaio phalnok ni bugra rang kwbang khe raida ni bisingtwi phalya hinwi kok kasai phaikha. Aboni bisingtwi no 40 nong raida thepawi Surjo Road ni amchaio tongnai chuak ni phalnok kholop rijakha tei salchinini bagwi phalnok seal khlai rijakha. আচ্ছা, লকডাউন পিরিয়ডে তো আমাদের ফরেন লিকার এবং কান্ট্রি লিকার যতগুলো রিটেল শপ, সেগুলো বন্ধ ছিল। তো তো যথারীতি যখন খুলেছিল, যে ডেটে, সেই ডেটে আমরা খবর পাই, স্পেসিফিক ইনফরমেশন পাই যে সূর্যচন্দ্রমণি এফএল শপ 2, যেটার মালিক বোধহয় লাইসেন্সি অশোক কুমার রয়, ওনার কাউন্টার থেকে এমআরপির থেকে বেশি দামে, মানে, ওয়াইন বিক্রি হচ্ছিল, সে বিয়ার হোক আর ইন্ডিয়ান ওই ফরেন লিকার। এবার 2018-তে একটা নোটিফিকেশন আছে যে কোনো রিটেইলার কোনো কনজিউমারের কাছ থেকে এমআরপির থেকে 1 পয়সা বেশি নিতে পারবে না, plus cash memo দেওয়ার কথাও বলা আছে। ওই 2018-রটা আমি আবার 2019-এ নভেম্বরের দিকে, শেষের দিকে ওদেরকে রিমাইন্ড করানোর জন্য ওইটা আমি আবার রি-অর্ডার করে, ওই অর্ডারটা কপিটাকে এক্সট্রাক্ট কপি করে সার্কুলেট করে ওনাদের কাছ থেকে রিসিভ করিয়ে নিয়েছি এবং সবাইকে আমি বলেছিলাম, যখনই আপনারা বিক্রি করবেন, এমআরপি যেন এক্সিড না হয়। তো এবার যখন আমরা স্পেসিফিক ইনফরমেশন পেলাম এবং আপনাদের যারা সহকর্মী আছে ওনাদের কাছ থেকে আমি ইনফরমেশন পেলাম, আপনারাও সহযোগিতা করেছেন, যে উনি এরকম বেশি দামে বিক্রি করছে, তখন আমরা এক্সাইজ ইন্সপেক্টর টিমকে পাঠিয়েছি, ওনারা গিয়ে দেখলো যে কথাটা সত্যি। উনি স্বীকার করেছে যে লাইসেন্সি উনি, he has admitted the fault এবং মানে সে বলেছে যে উনি আর করবে না। তো অ্যাডমিট যেহেতু করেছে, আমরা এখন as per Tripura Excise Act 1987, 40 ধারায় যে প্রভিশন আছে, সেই প্রভিশনে ওনার লাইসেন্সটা সাসপেন্ড করে দিয়েছি 7 দিনের জন্য। দোকান সিল করে দিয়েছি, 7 দিন ওর দোকান বন্ধ থাকবে। আর আপনাদের মাধ্যমে আমি একটা মেসেজ দিতে চাই, তো কোনো রিটেলার কোনো মতেই যেন কারোর থেকে, কোনো কনজিউমারের কাছ থেকে এমআরপির থেকে 1 পয়সা বেশি যেন না নেওয়া হয়। তাহলে আগামী দিনে আমরা আরও, যেটা 7 দিন হয়েছে, সেটা হয়তো বেশি হতে পারে। কাটার সময় ওরা cash memo Rwng swrwngmani langmao rang khatimarokno hasteni kwrwi nukhungni lukurokni bagwi chamung bagwi rikha Bubagra Khor Agulini Holy Cross Rwngnokni rwngrem chukuo porinai Monajista tei rwngrem chinio poriwi tongnai Suporbo Goswami. Rwng swrwngmani langmao rang khatimarokno hasteni kwrwi nukhungni lukurokni bagwi chamung bagwi rikha Bubagra Khor Agulini Holy Cross Rwngnokni rwngrem chukuo poriwi tongnai Monajista tei rwngnokni rwngrem chinio poriwi tongnai Suporba Goswami. Bubagra Khor Agulini Bonmalipurni Kali Prasanna Soronio tongnai engineer Surotim Goswamini khoroknwi bwsajwk khung charchi nukhungno kai charchi chamungni bag yapharwi rikha. Aro alu, soyabin, mairungno karwi kubuni nangkukmani chamungrokbo tongo. Hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarmani yago chamung yapharwi kokthumnairokni swngmungno khoroknwi rwng swrwngnaijwk sakha, tiffin chadi tei juda juda samung thepana bagwi nokni buma bupha bai yapharjakma rangrok bank o khatiwi tonio hinwi. Lockdown ni bagwi kwrwi nukhungni lukurok machaya manwngya wngbaikha, abo bai lukurokni ganao bwchaui chamung bagwi rina khlaithai, abo atwi hinwi no saui khwna rikha. দেখুন, সাংবাদিকরা খুব কত টাকা লস হচ্ছে, এ হচ্ছে, সে হচ্ছে, খুব প্রচার প্রচার করছে, ভালো কথা। কিন্তু আমি একটা ইনকোয়ারি রিপোর্ট চেয়েছি, সেটার আগে কোনো কিছু, ইনকোয়ারি চলাকালীন মন্ত্রীর কিছু বলাটা সেটা হয়তো ঠিক না, কিন্তু আমি ইনকোয়ারি অর্ডার দিয়েছি এবং খুব strict inquiry order দিয়েছি। যারা এটার জন্য দায়ী, ওদের পদক্ষেপ নেওয়া হবে, নিশ্চয়ই সঠিক পদক্ষেপ নেওয়া হবে রিপোর্টের উপর বেস করে। এটা টেকনিক্যাল রিপোর্ট, আর সেটা টেকনিক্যাল রিপোর্টের প্রধান হবে টেকনিক্যাল ডাইরেক্টর, উনি কমিটির হেড। তিন চারজন দিয়ে এটা টেকনিক্যাল রিপোর্ট করা দরকার। আর লস হওয়াটা ভালো না, টিএসিএল এর আমরা চাই না লস হতে, এবং এই ঘটনা বারবার ঘটুক সেটাও আমরা চাই না, সেটা ভবিষ্যতে যেন এই ঘটনা না ঘটে। আমি গিয়েছিলাম রাত্রেবেলায়, সেখানে দেখেছি, তখন তো ঢোকা যায়নি রুমে, কারণ ধোঁয়া ছিল, প্যানেলটা জ্বলে গেছে। কিছু ছবি আমি পেয়েছি, কিছু ফটোগ্রাফস দেখেছি আমি, কিন্তু ফটোগ্রাফ দিয়ে তো আর যাচাই করা যায় না কতটুকু লস হবে। সুতরাং ফিগারটা কারেক্ট হওয়া দরকার। যখন মন্ত্রী বলে বা কোনো এমডি বলে, তখন ফিগারটা ঠিক হওয়া দরকার। আনুমানিক ব্যাপারটা সেটা ঠিক নয়। আনুমানিক 10 কোটি, আনুমানিক 9 কোটি, অনুমান দিয়ে জীবন চলে না, ঠিক না? কোনো কিছু চলে না অনুমান দিয়ে, বিশেষ করে টেকনিক্যাল ব্যাপারগুলো। সুতরাং আমি রিপোর্টটা দেখি, 7 দিনের মধ্যে রিপোর্ট দেবে, বেশি দিন লাগবে না। 7 দিনের মধ্যে রিপোর্ট তৈরি করে আমাকে দিতে আমি বলেছি ওদেরকে, ওরা দিয়ে দিবে, তারপর আমি কথা বলবো। স্যার, কতজনের টিম দিয়েছেন এই ইনকোয়ারি কমিটিতে? তিন বা চারজনের, সব টিএসিএল এর লোক। দেখা যাক প্রাথমিক রিপোর্ট কী আসে, তারপরে দরকার পড়ে আরও ইনকোয়ারি হবে। বর্তমান সময় তো এই সূর্যনগর সাবস্টেশন দিয়ে চলছে বর্তমানে আগরতলা। এটা কবে নাগাদ সারাই হবে? এটা মনে হয় সুইচ টুইচ, ব্রেকার টেকার নিয়ে এসছে অলরেডি, কাজ চলছে, কালকে থেকেই কাজ চলে গেছে। কতদিন লাগবে? প্ল্যানিং সেই রাত্রেবেলায় করেছি আমরা, কীভাবে করা যাবে এটা, দ্রুত গতিতে কীভাবে এটা সারা যাবে, সেটা রাত্রেবেলায় আমরা প্ল্যান করে নিয়েছি। এবং মালগুলি কোথায় থেকে পাওয়া যাবে, কোথায় আছে, সেটাও আমরা ব্যবস্থা করে নিয়েছি। স্যার, কতদিন লাগবে স্যার? বর্তমান সরকারের বড় একটা সাকসেস দেখা গেল যে যেদিন এই ইনসিডেন্টটা ঘটলো, সেদিন রাত্রেবেলা থেকে মানুষ বিদ্যুৎ পেয়েছে, সেটা কিভাবে? দেখুন, এটা সাকসেস না ফেলিওর না, এটা আমাদের কাজ, আমাদের করতে হয়। আর সবাই মিলে করেছে, সেটার জন্য আমি ধন্যবাদ জানাই টিএসইসিএল স্টাফকে। সবাই ছিল এখানে, কোঅপারেশন, ফুল হার্টেড কোঅপারেশন করে। সুতরাং সব কিছুই সম্ভব যদি কোঅপারেশন থাকে এবং এফিসিয়েন্সি থাকে, মানুষের প্রতি, সমাজের প্রতি দরদ থাকে, সব কিছু সম্ভব। সেটাই প্রমাণ হয়েছে সেদিন। এবং আমি ভেবেছিলাম কয়েকদিন লাগবে বুঝি, কিন্তু এত তাড়াতাড়ি ওরা বিদ্যুৎ দিয়ে দিল আবার। ওদেরকেও ধন্যবাদ জানাই আমি। কিন্তু ইনকোয়ারি করতে হবে, কারণ আমরা চাই না যে এই ঘটনার পুনরাবৃত্তি হোক আবার। কারণ একটা লস হয়, একটা ডেঞ্জার থাকে, মানুষের আতঙ্ক বাড়ে, ঠিক না? এত আগুন দেখলে হইচই হয়। সুতরাং আমরা চাই না এটা হোক। সুতরাং সেটা পুনরাবৃত্তি যেমন না হয়, সেটা পদক্ষেপ নেওয়া হবে। যারা দোষী, যদি তাদেরকে দোষী পাওয়া যায়, তাদের বিরুদ্ধে পদক্ষেপ নেওয়া হবে, কিন্তু রিপোর্ট আসার পর। রিপোর্ট আসার সারাই হতে কতদিন লাগতে পারে? হ্যাঁ? সারাই হতে এটা কতদিন? সারাই বেশি দিন না, 3-4 দিন, 3 দিনই হয়ে যাবে এটা। কারণ প্ল্যানিং, সেদিন প্ল্যানিং করাটাই বড় ব্যাপার। কোথায় মালপত্র আছে, লকডাউনে বাইরে থেকে মাল নিয়ে আসতে দেরি হবে, তো মালগুলি লোকেট করা, কী কী লাগবে এক্স্যাক্টলি, না, ব্রেকার্স লাগে, সুইচেস লাগে, এসব কোথায় আছে, আমাদের কাছে স্টক আছে, আমরা করে দেবো এটা। Thank you. ছাত্রীরা, দুজন ছাত্রী এখানে এসছেন। একজন ইকফায় কলেজে ভর্তি হবে, ও লয়ার হতে চায়, আরেকজন ডাক্তার হবে, এখন স্কুলে আছে শ্রীকৃষ্ণ মিশনে। ওদেরকে আমি অভিনন্দন এবং ধন্যবাদ জানাই, আর বিশেষ করে অভিনন্দন জানাই, কারণ জীবনের আরম্ভই যারা সমাজের জন্য, যাদের ফিলিং আছে, কম্প্যাশন আছে, দরদ আছে, ওরা ভালো ডক্টর হবে, ভালো ইঞ্জিনিয়ার হবে, ভালো লয়ার হবে। কারণ doctor, engineer, lawyer তো অনেক আছে ভারতবর্ষে, পৃথিবীতে, কিন্তু ভালো নাগরিক হয়ে ভালো লয়ার হওয়াটা খুব বড় কথা। আর আমি সবসময় কথা বলি, যাদের আরম্ভ ভালো, তাদের জীবনেও সুন্দর যায়। ডেডিকেশন দিয়ে জীবন আরম্ভ করছে, তাদের নিজের পকেট মানি থেকে কিনে রিলিফ মেটেরিয়াল দেওয়া, সেটা একটা ইউনিক ব্যাপার। ওদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই এবং ওদের জীবনে যেন ওরা সাকসেস হয়, ভালো নাগরিক হয়, ভালো ডক্টর হয়, ভালো ইঞ্জিনিয়ার হয়, সেটা আমি কামনা করি এবং ভগবানের কাছে প্রার্থনা, ওরা যে জীবনে যা কিছু করে যেমন ওদের সাকসেস হয়। Borok uansukha yaksu montri okrani yak romwi a chamung bakmarok kwrwi chukya nukhungni lukurokni thani sogwinai hinwi. Omo hai samung bwtang yago naharma bai belaino kha kaham yapharkha yaksu montri okra Jishnu Debbarma. Sakantang hachwk Soikor Sermon kamini lukurokni phasing tabuksak jorao mokol kwlaiya kho haphangni haini bai o amchairokni thangphai lama masing sachlang watwi jesa molo phano kaham wngliyani bagwi amchaini borokrok jora thwgwino jwngjalo kwlaijak. Sakhanthan Pahar Saikar Sermon kamini lukurokni phasing tabswk jora mokol kaihorwi naiyakhon haste haphang. Haini bai o amchaini thangphai lama masing sachwlang watwi jesa molo phano kaham wngliyani bagwi amchaini borok jora thwgwino jwngjalo kwlaijak. North Tripura 16 number constituency Dasda RD block ni bisingo khopjak Sakhanthan Pahar Sakan Seremun ADC village ni Sakhan Seremun kamini borokrok thangnai bisi kolok romwi 17-18 kilometers lamano yakung bai himwino thang laisu khlaima tonglaijao. Sakham nok, hati haba joto thaio thangnani hinkhe malkhung sep sap kwrwini bai yakung bai lama kolok himwino thang laisu khlai tongna nango. Chwrai khonai sikla chakra chakrajwk jotono 17-18 kilometers lamano sal brum himya khe nangmani manwi khwnwi paisi maya. Masing jorao bo lama kwran wngwi thango, haiphano ha kwthwngni bagwi malkhung thang laisu khlai maya. Khungsa khungnwi malkhung tongo hwnphano jora thwgwi maya, watwi molo khe harpek kasai thangma bai lama twi malkhung kaya. Sakni kwpalni kolomtwi khiklai 17-18 kilometers lama bakhogwi Gosiram hatio thangnani. Sak hamya wngwibo aswk hakung lama kolok yakung bai bakhogwino sakham nogo sak naijana ma thango. Aswk simiya North District Dasda RD block ni Seremoni kamini borokni jwngjal khe teibo se ari laijak. Ration shop o thangwi mairum kanani hwnkha hinkhe teibo hakchal himwi ma thango, haini bai phungni simino ma chaya ma nungya o bukcha twi lama rwui ma thango Ananda Bazar ration phalnogo. Biyal bigrani bisingo se lama hakchal o bukcha twi tei bwswk obotwi langmano twi tongsinai Seremon kamini lukurok. Haini bai ganao ration shop khai rwdi hwnwi amchaini nukjak sijak political leader rokno koikha kokthumni bisingtwi. Chengchu sorkar thik ma saino. Chwng chengchu mole koi bo lama, hwnkhe bo twi, bo hor, hwnkhe lama kwrwi khe chwng Bini tai wa tai wngpho chwng bakhlai basa khe nai pho khokchwi phio. Khe lama o no chwng thwi tongnai. Hinkhe bo lama pa khe chwng gari bai pho chwng minute second pho chwng hospital pho sukmaio. Khe lama kaham khe chwng theknai le kwrwi. Mairung mai kha hor chanai pho, tini somber mai hathi kanthi wng chanai pho. Khe bo bwsamtwi porasuna khenai ma, khe bo lama o chwng him thanai pho kosto wngya. Lama rok pho chwng me nangthokmo bo se chini. Ration shop phoro samo khenai hinkhe. Ration shop phoro o. Jepho bo chini para ni kwng jonogon chunglaiye subida wngmo jaga. Jora pho chwng sainjao wngkha sorkar no. Seremani kamini jwngjal aswk bai paithangya kun, pherang chati chwngnai hwnwi thung khe kaijak, pherang chati khe chwngya. Kamini borok saka, bisiba swkang pherang chati thung kaimale kaijak kha, phiya tabuk jora chati chwngya khun. Amchaini chairman MLA rok tamo khlai tong siya, phiya MLA samani tongo pherang chati datino chwngnai hwnwi, buphuru chwngno siya hwnwi bo saka. Current buai phaimo le thungla rok kai phai lagai mo le balu saha pura 5 bosor rok kani ha khe aboni bisingo hor phaimo khe to 2 year chuk se phaio, 2 bosor aswk khe bo current se tei le abo test khe thok pai khe phaiya wng thang ram se ha. Abo wng khe bo current song tinamo khe o bo hadu deng khe tinang thang ha. Bo main road ding khe tei mano twi yan thang. O bo ding tinang thang mi khe watwi nukba phai khe bike thang khe current pho phai maya nung thara ha. Khe bono sorkari pho tang jora o daityo laiye naiphaimo rok pho kwrwi kho. Current hor phaimani phaiyani brang tio kuno bo chini sakani area ni bagwi proman laiye check khe phaimo rok pho kwrwi, boding khe wng tongo na. Hinkhe ro nani para o chairman member rok le tong tong? Tongo, boro member tongo, hinkhe chairman le Sermuntu ni. Hinkhe bono twiye chairman member rok nani para o je current kwrwi aswk bosor current thungla le tong, bini jaga le current thungla pho se kwrwi. Abo jaga nang para le tongwi se current maya wngmo. Hinkhe bono twiye chairman member rok le salaimo rok le khide khna? Chairman member ni dingo le moha akhiye bon bagye salaimo rok le khna le khnaya. Arpho brang salaimo rok de tong pho siya. Brang no sung siye naiya khe sala maya wng tong hna abo rok le answer thik khiye. Khe emne bo chini MLA song samo rok le current le phainai hino sao. Bo se tang jora pho ta bo lockdown bai kma bai ja ja wng thang rami, bing tai bera wng thang rami, ar ting ram da pho sale samaya. Khe phainai hino sale sao. Boni bisingo biskang ya ru de phai thangnai hale samaya. Jebo sorkari rokni ichha se ha. Taun jora le kwrwi. Hinkhe je chwng phai pho nugo lama hamya. Hinkhe bike bai phaimo, bike bai se klai tik klai tik ma phaio. Hinkhe nang le boko aswk lama hamya o bekhe nang le bazar nogoro thang pai tongo nang le. Akwi boding barsa somoyo khe yathik bai no hinkhlai ma thaha bazar gre sukri no. Bo se masing yo, masing tahale ekdom mane gari bai cholachol khe no wng tongmai yo na. Arpho chini bo ele betha risk tongo. Horthak phiye pho thangmai yo, betha ma kri yo na, kading kading pho sotorko khe kari ma tongo. Tao pho no gari phai tongo, arpho thanglai phailai ma betha khokchi yo na, chini bo khokchi mo betha bang. Gari rok le mai de mai thao? Gari pho king masing tahale mai thao. Thanglai phailai ekdom chalu nung tong gari bak le. Twi hathi yo na, hathi chalai, twi bazar o? Chwng bazar chamo khe Anando Bazar pho chao, Gosiram pho chao, bo Doja pho chao. Bo khung khung tham. Para bai le msa chalpi tongo bo, na hathi chamo le? Bo para bai hakchalmo 17 kilometer. Wngnai abono chwng yathik bai hing khlaiye, mairung rok hosaiye, bazarni, bazar khe paikhe abo rok twi no hing ma phaiha, lingdi lingdi no arno bura pho hinya, chwrai pho hinya. Lingmo no le lingmi hinya khe no hing sapai ma phaio. Hwnkhe bo para ni mung le kma phi? Bo para ni mung le Saikar para. Gausoba khe? Gausoba khe Sakan Gausoba. Sakan Gausoba. Sakan Sermung Gausoba. Hwnkhe para ni keha knoi bing tai wng phu le nang bekhe thang phai? Para ni bing tai wngma somoi khe para o kau ba ala wngno dol twiye no bike baye basi kheye baye no rekhlai ma thang. O gari rok thangmaya wng phu khe na? Gari thangmaya wng phu khe ta boni season no wng tong phu somoi o khe. Yathik bai no hingkhlai ma thangnai ha ba no khokchwi mo khe no. Hwnkhe norok para ni je teibo nang khuk khnao. Abo ration su thanai hakchal hinmani abo le msa hakchal to msa bui abo le msa kok bui. Ration Anando Bazar gre soknai khe ro 10 dan jora se 17 kilometer khe ja Anando Bazar soknai mle 20 ro wngnai ne 25 kilometer ro romdi. Anando chwng ration su thang la nai khe. Khe chini bo betha khokchwi mo phaio. Bodei ya khe thangkhlai phiye. Aro sok pho tamo bo lockdown somoi jobori betha khokchwi ma phai tongsi. Aro thangye la ma chwng le. Thanglai phailai ma pho khokchwi jao. Khe bo gari chole tong phu le khokchwi ya no, ano thang phai khe no gari pho kale tong. Bo se tadi bo barsa somoi o le yathik bai hingkhlai thanai se ekdom gre sok ri aro Anando ration su. Se ya khe maya wngmani karon pho thangmaya khe no ano ma tongha. Bura rok pho. Hwnkhe nang para o current tongya se, current ma sauya. Hwnkhe lama bo hamya, ration su bo chal. Hwnkhe tao no je bortoman sorkar, BJP IPFT jot sorkar ongye bo norokni parani somosya no twiye nung le ma sanchung, sorkar no ma sanchung? Ang sanchungmo le boro chini IPFT no bortoman no, BJP bai pa jut no. Bo se brao no sanchungmo le bo current, khe twi, khe bo lama, bo chini ration su, bo pa no twiye somosto no twiye brao bono ta waiha daityo kaham ma khe naiye chwngno process kaham khiye khirimai khe hamnai hiye sorkari rokno ma janaio. Hwnkhe para rok le school rok le bere khe chole, school rok le tong tong? School pho tongo, bortoman tongo school pho, ko school tong pho master kwrwi khe brang pho thanglai phailai khe boro tongye bo tongma bo brang ni bo ye jaga bo kwrwi, quarter kwrwi khe satro pho se kom se, master kwrwi khe satro pho kom no, bodin khe ye wng tong na roni obosta khe. Hwnkhe nini mung khe kma? Ani mung khe Sanjit Kumar Reang. Bo para khe? Saikar para. Saikar para. Ai kosto khe choli tongo, chwng ai naidi bo hor watwi khe bo choli maya je sadung sasa ma choli chwng aro aswk aswk no hasing gari choli mole. Oh. Aro mungsa bebostha kwrwi. Hwnkhe nang bazar o bahai khe thang, thang? Bazar yathwi thango. Yathwi bai thango ne? Gari o watwi kwrwi bai sasu mano ai khai manya gari. Oh, oh. Hwnkhe nani kami bai bazar o bwswk chal? 10 kilometer kanai. 10 kilometer. 10 porjonto. Oh, yathik bai no thango? Yathwi bai. Adol makai somoi khe. Oh. Hwnkhe gari gura rok manya de? Manya, manya. O sadung somoi khe thaisa thainwi obo para bo gari gari personal gari somoi khe reserve se mala khe reserve. Oh. Aswk choli ma tongma songkha. Hwnkhe kuno rugi songkha rugi khe para simi ma barkhlai doja o. Gre. Oh, hwnkhe obo je emergency rugi rok hwnkhe bahai khe twnangnai bo, bai bo hwnkhe? Kander poja. Lama o no 15 jona khe ma barkhlai miya o miya 10 jona ma tongma senmani bro. Oh. Bwrwi basa keha borok 10 jona gre, 10 jona sogwi o toisa manjara auto mai ha, kena pusaya. Miya balma khe nukle keha bwrwi basa. Khe lama ro age ro kuno somoi lama o langma chonani obo rok tong tong nani da. Parani osusto wngya langma chomani kwrwi de tong tong abo de ro le. Asol sakang ni je sakang khobor lai amo palo ya palo thangka ba. Asol numo nungya asole ta asol boy nungya asole. Hwnkhe bo nani lama no twiwi kuno parani chairman rok tamo bo mungsa suk bono twiwi. Obo aise bai jana twiwi bo nailai naio, aiphung naio bo khaiya khe tamo khainai. Bo thaple lama le bajak boro 20 koti, 30 koti bajak sali sago, khana o sungbo. Obo je bakhole siya kole, sorkarni samung ba. Ai sali sago. Hwnkhe Nani para khe? Chini para khe Ujan Pomotila. Oh. Gaon Sabha Toisama. South Toisama. Dokhin Toisama bole. Hingke nini bumung khe? Ani mung khe Labonyo Tripura. Labonyo Tripura ne? Hingke bo para o koi poribar bwswk wngnai bo? Chini para de? Nang para. Chini para o family khe pura 42 ta family tongo. Oh, 42 family. Hingke sal brum brum yakung bai no thango ne bazar o? Yakung bai thango, para bo gari kwrwi, dorkar nang sing reserve sak mala jago. Obo rang tongkhe lama, rang kwrwi lama ya. Ya thibo na adon ma khayu. Takhuk nung le thani ma khayu sa bazar o. Acha. Nijer bo gari kwrwi hingke. Acha. Bisi kolok sal kolok haikhe mang naisingjak, haikhe mang sanjak, phiya tabwswk jora naisingma paiya khun, tabwswk jora sanmarok khunju khwnajakya khun. Haini bai BJP IPFT haphang buphuru sakhan Seremon ADC village ni jwngjalni phaisingo mokol kaichomwi naisingno naisikjak amchaini lukurok, phiya o naisingmung buphuru paino swngmung achaijak tabuk. Tripura hasteo coronavirus manjakmani bangrwk bangrwk kwbang khe manjakha Ambassa BSF camp o. Tripura hasteo coronavirus manjakmani sal bangrwk bangrwk teibo se bangwi tongsio. Kwbang kuk khwlai Ambassa amchaio tongma BSF camp ni BSF volunteer rokni sago abo kwbang khe manjakha. Ambasani simi Agartala GB sakham nogo tubujago Assam Agartala lahar kotor twi kwcharo hatai kotor kotor bakhogwi kwbangma borok tongma amchaino kathruwi GB sakham nogo tubujago. Haini bai Atharamura amchaio tongwi tongnai tong kosong lukurok tabuk kiri sundru laijak. Tamni hwnba corona kaisa bemuk kotor, abo manjak khe borok thwinai. Haini bai thwina o kiri korok laijak amchaini lukurok. Haini bagwi hasteni montri okra koikha, Ambasani simi chengwi lama mariwi no hospital jaknani wngthun. Tamni hwnba corona virus belaino kirimasingcha bemuk. Aboni bagwino haphangno koikha, Ambasani simi Chakmaghat jora twi phano hospital jaknani wngthun hwnwi Mungia kami amchaini lukurok. Thanks to Swrang Sati. Today, I want to say to CM sir that from Ambassa to Agartala National Highway in the middle, some few days, some patients are taken with ambulance, and those are staying nearby National Highway are scared of this COVID-19. It's very dangerous disease, and I request sir to give some spray on this part where they have stopped the vehicles and rest for sometimes. Those area they should give some spray so that people could able to stay in freely. And now, last few days, few ambulance are taken in National Highway, and those are staying nearby National Highway are really scared of this COVID-19. And I request our CM sir to give some spray on those places where the ambulances stop during the travel from Ambassa to Agartala. So this one is very important to us and for the public people, where sometimes we are necessary to come out to take some things in the market, and that's why sometimes while we are in the main road, those ambulance are passing, then that's why it's very dangerous. So that I request again sir to please give some spray in the where ambulances stop on those days. Thank you. Chwng belai no kiri tongo, kirima singcha bisingo. Je ta Ambassa ni je rugi tu phaimani corona virus ni. O Assam Agartala road gana gana chini borok kwbangma chini borok tongo. Tai bazar hat tongo. A gana twi thangkha dingkhai a rugi solaibo mano, tobo chwng sotorkota twi onek hachal khe tongle tongo. Aroni bisingo tabuk chini bortoman sorkarno chwng koihoro je corona virus ni je rugi twlang tongmani Assam Agartala besibak a lamao spray bithirok khaikha di hinkhe chini bagwi khub kaham wngnai. Hinkhe sotorkota chwng to nabwi tongo chini oro jonosadharon public je sorkar bo chwngno sahayota khaikhai je bwskang dino o lama rokno nini wngkha spray khaiwi jahate jemon o rugni mukto man tongnani bagwi chwngno chuba khai belai no hamnai. Chwng abono government no, government sorkar no koyo je itimodhye tini khwnani bisingo no spray khainani. Spray bo bai bo jaga no khaidi hinwi norok kobok. O, chini ning wngkha Ambasa to chini o Chakmaghat jora tei khaitun. Chini wng area o. Karon o ashe pashe nok huk kwbangma tongo. Aboni bagwi sorok kinar kinar nok huk tongo. Aboni bagwi chwng sorkar no koyo je oti sorto chini oroni borok rokno kaham naharkai uansugwi bichar bibechita khaiwi khainani wngthun hin chwng koyo grambasi elakani o borok rok. Nini bumung kha? Ani bumung hwnkhe Mungya kamini Krishna Debbarma. Pha salo Santir Bazar bwkhaktwi o Tipra Mothani luajwkmai kami amchaio tongnai juda juda Tiprasa amchaio khungsara charchi ba kwrwi nukhungno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Tini May talni 4 salmario Santir Bazar bwkhaktwi o Tipra Mothani bwkhaktwi amchaini kwrwng kwrwng kamini khungsara charchi ba nukhungo chamung manwi chubajakha. Aro manjakha Mothani adongrok. Obotwi chubamung phainai salobo tongnai hwnwi sakha Mothani adongrok. Amchaini lukurokbo chubachu manwi belaino kha srangjakbaikha. Yang amchai berai laina baklaikha. Tamo samung hwnkhe oro kaisa yang Santir Bazar ni Bogapha. Bogaphani yang bisingno amchai kwbangma. Koita village rok ba? Kwbangma noro abo khaikhe prai 200 ni saka amo hai borokno tini bakjakha. Semano jora twi hwnkhe bangmani. Hwnkhe tini je mairung baklaimani, abo bo Mothani bwkhaktwi? Omo Tipra Mothani wngwi chwng sokpaikha oro. Ani logi chwng Agartala ni Apon sokpaikha. Tei David tongo chini logi. Tei yang chini je amchaini oroni je chini Tipra Mothani adong borok bo tongo. Chwngno chubai tongo. Tipra Mothani wngwi nwng borokni bisingo tamo batta rwnai, mane borok bahai khe tongnai khe tabuk kaham wngnai? Tabukni o jora omono sana muchungo je nini lockdown ni period o jotono nogo no tongbai nangthung, Tripura haste teibo kwbangma omo hai abo bemar bai kubuljak tongo. Tai lukurokno ang sanai kiriyaui hojak tongnani bagwi khoroksa tei khoroksano sanani bagwi saimanya wng tongkha, tei chubanani bagwi je biyal kwrwi kisa omo hai jora chukya wngwi tongkha. Borokno kisa chamung phano wngthung, kwbangma borokno chubamani bisingtwi phano wngthung, borokno just khe phano kisa chubanani omo haino ang kok sanai. Acha, lockdown barinai khe norok agami din teibo norokni tamo udduk tongnai? Chini o lockdown ni period o chwngno bubagra teibo sahorkha je joto adong rokno je kwbang khe teibo lukurokno chubanani bagwi, tamo hwnle jeswk lockdown bangnai aswkno chini kebeng jwngjal chini lukurokni bisingo nukjaknai. Abo khe kwbangma remote area tongo, bising bising tongo, aro lukurok belai kebeng jwngjalo tongo. To chini samung tebsa tabuk kwbangwi thangnai, borokno manwi khwnwi bai chubanani, rang puisa bai jora chwng ma chubao, eba chamung nungmung rok bai je biyal gwnang no ma chubao. Abo teibo chwng kwbang khe khainai. Tei homni no omo hai kaisa le kaisa jaga o omo hai khe Tipra Motha ni wngwi chubajagwi tongo. Tini khe tam tam item chubalaikha? Tini to mairum tongo, mairum ni logi tongo, chakumra bo tongo, kisa berma bo tongo, saban tongo, omo hai kheno je borokni nangmani je yak chuksa yangni wngwi Mothani wngwi jotono chubalai tongo. Bukhuk, nini mung khe tamo kha? Ang khe Sujata Reang. Nini kami khe? Bogopha. Tini tam tamo bwswk tam tam baklaikha norok tini? Chwng bwrwi rok tei khe chwng khe chakma boha, hwnkhe bermai boha, hwnkhe tre ajani phaima khe mairung bai saban. Norokni bwrwi rokni bodol bo tongo, hwnkhe Tipra Motha ni samung khai tongo. Khorok bwswk tong? Chwng khe oro khe matro to khe apatoto khe chwng tin jona se tongo. Agi bo bak kha norok? Boha chwng. Age khe chwng khe Onuram para bo phaio. Aro khe alu boha, maira bo-o, hwnkhe phanthok bo-o chwng. Tini ni yagulo ulo borok rok bakna hinwi norok uansukjak? Chwng ajani bo pai phaikhe jangno bo phai hana khe tre khe. Khwna rok khe? Khwna rok khe chwng ake salainai na sarai rok chwng. Salaimani yagulo? Salaimani yagulo. Tini tabuksa jora bwswk, khorok bwswkno bak khwna norok? Chwng de. 200 to kani na? 150. Hambai. Tini rajani bubagrani Tipra Motha norokno bak phaikha kisa manwi tam tam mankha? Mankha, mankha, sapan mankha, mairum mankha. Omoni se swkang norokno kebo phai chudo chuba phaikha? Oro phaikha. Sabo rw phaikha nokno tei? Sabo jani rw phaikha, ang saisi ma rwk le. Acha, nwng saide man norokni amchaini MLA eba MDC sabo? Ang le saimanya ta. Saimanya? Tai norokni amchaini kebeng jwngjal tam tamo bahai bo twi yang rogo? Twi rokni twi rok pherang. Kwrwi. Sadi. Mane rang puisa kwrwi hinkhe ba gorib no ta. Bahai khe choli tong tabuk norok? Hinkhe haino bolong mwkhwtwng naiwi chai tongkha ta. Tei tamo khlaina? Tei hinkhe sorkarni thani eba norokni montri tongnairokni thani norok mungsaswk chubachu sanmung abo hai tamo? Nok simi manjao, phayung, nwng bai kok saya. Tamo manna muchung, tamo sanmung nini sandi? Ba, ang ba nok hukrok mankha khe kaham wngjak ta. Ma tongna hatai kaham hwnkhe ba kaham hwnwi ma salai ta. Tini Tipra Motha norokno kisa phano je mansak chubakha bahai ma tongkha. Acha, acha, acha. Mankha kaham wngkha. Ni khabai khubai tamo sanai ba? Ani khabai khubai to kaham no ma sanai. Ang tai tamo sanai. Mankha. Chwngbo aswk baino choli garakha. Chathai nwngthai. Hambai. Ha? Ronoboti Reang. Ang khe Somiti Amra Singh. Ang khe Sujata Reang. Borok sokthai bai khe Tipra Motha Maharaj ni je samung chubachu chini public no rimani bisingo. Khe chwng to mairung bai saban simi si rilio elaka o. Hinkhe chini IB song Bokapha, chini Santri Bazar Tipra Motha ni twiwi. Bang bermai rok, moi rok, bodi khe jotto mane elaka ni borok chuya rok no phaini phaitham chamo jaga o phaiya pode kaham khe charimani hiye. Bang joto no bwkha kaham bai khe yaphaio. Ani ang bang no bari khakchangma hambai. Santri Bazar Tipra Motha no bo bari khakchangma hambai. Phantok, alu. Phantok, alu, berman, chakumra. Tabuk chakumra. Amorok borok bagwi berman rok joto baglaio borok. Hinkhe chwng bwrwi rokni bisingo bo omo hai je agogwi je bwskang agogwi omo hai je dan khai tongmani. Obo mane belai belai khe mane paiplai hambai khe jotoni thani ekta icon hisabe borok oro samung tang tong ta, aboni bagwi belai belai khe borokno bo hambai. Chini borok no bono advance hiye kha kao, karon joto Tipra Motha ni bwrwi rok bo omo twi khe wngni wngthok. Hinkhe ang tini bo, ang tini teibo khakchangma chini Tipra Motha o, karon first time borok tini join khaima hai ang borok nok se nukjakgo. Chini oro Mog somprodai kwbangma tongo. Chini oro, himba ang Mog somprodai bai tini chini oro involve khe committee ang waisa bo nukjakgo. Tini nukmani bagwi belai belai khakchang kha borokno. Khe borokni elaka o bo chwng bo thangwi chubachu rwnai. Hinkhe একটু কথা বলবেন, মগ ভাষা দিয়ে। মগ ভাষা দিয়ে একটু বলো। মগ ভাষা দিয়ে একটু বলো। Bo chini Mog somprodai ni khoroksa borok, bobo Tipra Motha bubagrani samungno hamjagwi, as a volunteer samung tangna bagwi phaijak. Bumung. তোমার নামটা প্রথম। Sihanu Mog. Sihanu Mog. Bo ang bai Facebook o bo agi omo khaikha, contact rok khaikha. Para? Para Lalthila. Ektu loud ni. Agung Prohocha Patel burogo. Abu Tipra Motha sobo ngoma luma lete i pandemic kiju. Phatar hasteo samung khaiwi tongwinairok Tripura hasteni siklarok lockdown no kwchai jwngjalo tongwi tongbaikha. Borokni bising baksa twrwk twrwk hasteo sokwi tongbaikha, abo tongthokmani kokno, phiyaba uanajwknai kok wngkha sago corona virus de tubui tongtwrwngkha. Phatar hasteo samung khai tongwinai Tripura hasteni siklarok lockdown no kwchai tongmani twrwk twrwk hasteo kiphilwi rwkbaikha. Borokni bising baksa twrwk twrwk hasteo phai sokbaikha, abo tongthokmani kokno, phiya uanajwknai kok wngkha sago corona virus da tubui tongtwrwngkha. Tini May talni 4 salmario haino hai Tripura o phai sokbaikha Mungia kamini khoroknwi Tiprasa phatar hasteo samungni bagwi thangmani. Nogo kiphil sokbaimani twiwi saka, corona virus ni bagwi lockdown wngma bai machaya manwngya wngkha sal 40, phiya kokthumni bisingtwi awaimung wngwi hasteni bwkhaktwi chubachu mankha hwnwi saka Baskhra kamini Lokhicharan Debbarma. Chwng Khasrang jati no borokno chwng phone khlaiwi borok no saka hwnkhe borok kaisa video pathok rok rini sa hwnkhe pathok rok borok belai khe chwngno mane help khaimani bagwi belai kheno hambai wngkha. Hwnkhe tachara sahajyo rok bo kisa misa borokno chwng ati khe video pathogwi no chwng kisa sahajyo mankha, 2000 taka mankha. Hwnkhe tei borokno belai kheno hambai rwna muchungo, hwnkhe ani para khaito Baskhra Sora. Hwnkhe mo haini salo lockdown wng tongmani somoi rogo belai odike phai sokbaimani bagwi Srang jati no ang mo hai khe hambai. Takhuk norok khorok bwswk sobaikha o jaga o? Baskhra Sorani tei chwng kwnwi. Sabo bai sabo? O Saranjan, hwnkhe Lakshmi Charan. Nini babuni bumung tamo? Babuni bumung khe Sujendra. Mo bo block bai khopjak? Block hwnkhe mo Gangsoba hwnkhe wngkha Holodia. Block? Block hwnkhe wngkha Mungia tamo. Hwnkhe nwng tabuk nini nogo kha, je nwng phai sokphaimani belaino kha kwchangmani obo hai de uansukgo. Hai ko, phai sokphaikha bo kha kwchang kha ta tei. Nwng sal bwswk rok bo jaga o kwchaui tongkha lockdown ni kitingwi? Bengali ni phaima kaisa chwng Rongia o phai atke phaikha, oro ni tabuk 300 jotoi 40 din ni upor wng thangkha. Nwng ki malkhung bai da phai ya khe bo hai khe phaikha? Malkhung bai no phaio. Gari oro no oro, oro no oro reserve khaima phaikha ta. Belai kheno hambai rwna muchung ang, je obo hai khe tini nogo sokphaimani bagwi. Sabno hambai rwna muchung? Swrang jati bono. Swrang jati mane news wngkha. Borokni news ni jaria bai nwng chubachu manmani tei atwi de. Borok je saklai news sarokma bai, bui population no 2000 rima bai, abo bai kisa chwngbo nokha salnwi saltham chaui katlaijak. Tei chwng je chini yago rang khokjak khoknwi tongma bai, abo bai tini chwng nogo sokphaijak ta kam kwrwngjakma. Nini nok mo tabuk jeta nwng bachai tongmani, mo nok, mo jagani bumung tamo? Mo jagani bumung khe Basrasara. Bo block ni bisingo khopjakmo? Mo khai ponchayat hwnkhe niko wng mane Holodia Gasowa. Hwnkhe block khai tong Mongya kami. Norok oro khorok bwswk sokphaikha o Baskrani? Oro Baskrani mangnwi sokphaikha, Usa Ranjan masa. Nwng, nini bumung khai? Ani bumung khai Lakshmi Charan. Nini babuni bumung? Babuni bumung Sujendra. Sokphaibaikha ani bwsa lockdown kwtalmani Mongya kamingo, belaino ani kha bai khuk bai belaino hamjakha. Haino se virus ebrumjak, obotwi hai jorao phatar hasteo samungni bagwi thangwi kwchai tongnairok sago corona virus no tubui tong twrwngkha hwnwi tabuk baksa borok hunu hanai bo salai tongkha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.